Sobat Tripper, kondisi di Grand Hotel Lembang pada hari Selasa 10 Desember 2024 bertepatan dengan pukul 16.40. Arus lalu lintas ramai lancar. CD 583.
Sleeper nih ke arah Bandung. Coba gerak kembali. Start lagi nih. Nah, unit yang tadi nih, yang tadi pada duhur ya, ketemu lagi di sini. Yang Gulai Trans Bintang Dalajut.